Hello marathi jing songna haino sini bim tripura channel ni bising tui lamsoko ang tabung nang o video sanamai phunung mane wngkha amo hingke naidi amo kaisa sorongmani bising tui jogo jakha hingkha norko video no pulian sim paithak jora naitongdi amo norok nungnai hingke rom example ang dana tabo video kaisa support phunungnai norok naitongdi rom de amono iko naijoro naiji je nugjagui tongmani oro cross marker rok nugjagui tongmani amo hai rok mano amo hai mane 10 minute mane back 10 minute cut amo hai khai mani hai kaba naijoro tebo tongo sorry next video ong thangka naijoro tebo tongo oro kabang kok no option phunugui tongo abo tamoni hingkha abo jara bujiya rok amo hai ke ong tongna hingkha amo thik khainani thangka hingke naidi omo simya tebo jekono video no nainani thangka hingke naijoro kabang mano nukano naidi garobo nukjago naijoro kabang kok no nugjagui tongo oro kabang hingkha omono chung je video play khainani swkang no mane cut khainani omo hingke tamo khainani ang norok no joto video ni bisingo no phunuknai hingke tei kaisa video no phunuknani thangka hingke mane tei kaisa video bo naidi romdi oro obnarika naidi oro bo haino naidi oro bo kabang kok no je option nugui tongo na hingkha abo tabuk ekbaরে choli tongo naidi oro hingkha oro bo kabang mano tongo oro mane omo hai option hingkha option no video start ni log no abo bai ke kasai thangnai omo tabuk chung nainani thangka hingke naidi ang o video no pulian sim paithak jora naidi ang tabuk norok no phunuknai hingke ang ta koroni youtube channel ni direct back rui thangnai back rui thangka hingke naidi oro naidi nini mobile ni ani moto vivo mobile hingkha norok oro kaisa setting hinui nukgona amo oro click khai click khaimani yagulo tola o naidi tongo more setting hinui tongo oro more setting oro click khai oro click khaimani yagulo naidi oro tola o jotonsi tola o naidi oro accessibility oro tong click khai click khaimani yagulo naidi oro norok je speak to select to speak oro bo tongo obono off khai ridi hingke tei kaisa abo tola o tongo oro switch access no switch access o thangui nai norok oro je abo naidi on khaijak obono off khai ridi off khai rikha hingke naidi tabuk chung oro ni direct back rui thangnai back rumani yaklot taisa haino hai youtube channel o thangnai youtube channel o thangui tabuk video kaisa ang norok no play khai phunuknai hingke tabuk romdi omono nainai iko naidi dasing pro naikhe tei kono kichu korikha oro kono option de dong korikha oro nungo mo khainai hingke naidi oro click ma khainai click khaikha hingke samo option phainai abo kaisa sudu back simi phainai tei oro 2-3 ta nukjago omo hai hingkha o video bahai wngjakha obono bisingtwi norong sorongmung mankha na kisa phano hingkha sini pm tripura channel ni bisingtwi haino koi phinai norok no marathi jing songno sini pm tripura channel no like tei share khainai subscribe khai di hinai hingkha o video no aswngno thaksinai hambai jotono।